Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aligínor bídiyo yián dekíliya, keén garir rastar mazé, moidanor mazé aligíne larái gorér dekkóniya, mok sair fañs zon mariyaré, átiyar golattú háñri lofélar, macállah, thukiré ekká zaiya lati maijjé dekkóni. Ó daraso, keén baadul fuain dekkóni, aligínor fuain. E mui barbar bídiyo yián soón diya. Yián furan bídiyo de mui zanomó. Yián derir bídiyo. Dare ekká zaiya alattú átiyar hollattú kúli fela de, arang uçí giyé olla. Arang uçí giyé. Keén bagor fuain dekkóni, morot fuain olla, átiyar faile maincóttu jazba aái zagói, bura maincóttu jazba aái zagói. Beci gorí aligínor andar mazé dec yián azad ówa foribó, incállah, biiznillah. Beci mozbut gorí larái gorér olla. Yar bútore goto macót de sairgúa zong óiye aligínottú. Beci cúndoijja larái gorér, macállah. E bídiyo yián dekíle mor muttú foran hári zagói de olla, engen bodola loi faijjé diya. Mok ókkolóre mariyaré zodi hollattú zodi átiyar zodi lofélai fare, endilla uggúa mujahidin goillé de Arkanor mazé, honó fittimir mazé, Hasir Raza foijjonto edún lidar giyé de, honó fittimir mazé no deké endilla. E aligíne deháiye diyé, macállah, hókkol jomaté. Dare kúli ar átiyar lofélai de duniyaré. Mariyaré sair fañs zon roiyé na, Allahu Akbar hoi hoi marer de, macállah. Morot fuain óile hén fuain óre. Zodi ek házar zodi uggúa óiyaré, aligínor andaror mazé zaiyaré zodi ek házar larái goittó, Arkan etó dine loi óito. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.